Rimchaksoa sakantiko ia angni gitalgipa video-na. Angni bimungan Rajib M Sangma ong·a. Da·alde an·ching Apostle Goera M Sangmani gimin ma·sie ra·angnamo. Bang·ede ma·siatjana. Dakemingde angni jakrachipako na·simang nikenga. Na·simang ian pamong dal·gipa mo. Bina bi·chakaniko dakenga. Dakemingde anga na·simangna video-ni clips-koba mesokatgen. Dakemingde je manderangan saa ding·a donggiparang ba sam bolchi sano man·gijagiparang na·simang bi·chakna re·anggenchim ong·ode Tura Balading ICDS office sambaona re·angbo. Mongolbar salantion bia 10 bajioni a·bachenge bi·chakaniko dakrongenganamo. Taimi changsabang aganata na·simangna bang·bata manderangan ma·sijaemingna bini phone number-ko bi·atenga, indiba angoba bini phone number dongja mo. An·chingni Apostle Goera M Sangma mo, binaba gipinrang bi·chakatenga, pamong dal·gipa bi·chakatenga. An·chingnaba pamongrangni bi·chakako nanga aro bang·bata Reverend Father uandakgiparangni bi·chakanirangko an·chingnaba nanga. Uni gimin an·ching video-ni clips-koba nianggen. Iako niangna skang anga na·simangna on·tisa aganatna am·enga. Goera M Sangmako manderang bang·batan on·tisa mikneng mikneng dakengamo, mijao viral ka·gipa video nikengachim anga. Bang·bata ma·malrangan angna kenenganggipako, indiba ma·malkode biming minge biaba aganja, uni giminde gisik sanabe mo. An·tang na·simang maina gisik sagen inaramo, Isolni kattako agane dake skia ong·ode mamung ong·ja. Uni giminde Kristian de Kristianon ong·aichina, je ma·maloba ong·bo, je toromoba ong·bo, Kristian de Kristianon ong·aichinamo. Uni gimin na·simang jajrengna nangja, jadipchangna nangja. Uni gimin Kristian de Kristian, ambinode an·ching salgichide apsanan Kristian ong·aigen. Da·o a·gilsakosa dingtang dingtang Kristianko manienga, indiba salgisakode an·ching apsanan ong·aigenmo. Uni gimin hai an·ching bina bi·chakgipa video-ko, uni clips-ko niangnamo. Let the abilities of the Spirit be released upon them. The gifts of the fire, the gift of healing, the gift of miracles, the gift of miracles rest upon them. In the name of Jesus. Go. Walk in power. Swim in the ocean of God's glory. In the name of Jesus. I empower you in the name of Jesus. Cast out devils, raise the dead, heal the sick. Let the realms of heaven open over you and your ministry. Your ministry will never be the same. Now, in Jesus' name. Amen. By the Holy Spirit. Amen. Bring him up. Son, go in power. Rule over principalities and powers and rulers of darkness and spiritual wickedness in the area. In the name of Jesus Christ. Go and establish the power of God. Establish the kingdom. Establish the kingdom. Establish his kingdom. He's been here since Sunday, all the way to the conference. They all came from North India to be impacted by the Holy Ghost. They've been traveling over this 5 to 6 to 7 days. They are flying tomorrow morning, tomorrow evening. So the Spirit of God rest upon them. In Jesus' name. See what the power of God can do. The impartation of the Spirit has begun. It is not about me. It's about releasing the power, the glory, the demonstration of the Spirit and power, so that they can go back, carry out the kingdom, the power, and the glory of God in India and across the nations. These are days of His glory of God, the days of His glory, days of His power, and days of His kingdom. Satan will not prevail. Darkness will not prevail in our world. The kingdom of Yeshua and His light will sweep across the nations like an eruptic volcanic eruption. Watch, watch the space.